Gorom ma khe chagra di. Aro thangai mwsa di do. Mwsa kang khe mai masanai hai si. Ha? O, o, o. Chak, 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 chak. Tongra, tongra. Jotono bai kha si. Do, rona rwlai makha, rona rwlai makha. Do, baki ayang thai kasire. Le tongo, jaga, abo jaga. Are, khena tang ba, are. Do, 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 do. Chini bubagrani mwkhang. Tini chwng Korbuk sub division wngwi chwng tabuk rona rwlaina nai tongkha. Chwng 6:45. Hwnkhe tabuk chini Korbuk sub division wngwi chwng 10ta gari tongo, bus tongo, chini prai 9ta twtwi. Hwnkhe ulo tei kaisa arrange tongno bono ang sai, kaham khe sai mansukya, kintu chini oro total 10ta gari twtwi tongo, hwnkhe gari chikon thainwi tongo. Hwnkhe tabuk chwng pura nomination ni bagwi chini Maharani Kriti Singh Devi ni bini nomination tini rwthai Ambassa o. Hwnkhe oboni bagwi chwng tabuk Korbuk ni wngwi chwng ready, chwng nokhorno nai tongo. Je iko chini oro gari tongo, hwnkhe ukulok bo tongo, hwnkhe chini Korbuk ni bo tongo. Chwngno tabuk first rona rwnai, je chini president rok borok bo gari chikon bai borok khe rona rikha. Je chini lukurok oro tongbaikha, hwnkhe gari to kuplung, chwngbo tabukno start rwsinai. Chwng je khe phano chini Maharani Kriti Singh Devi no chwng pairwnani bagwi chwng thuya chaya khe chwng kam khai tongo Korbuk sub division borok. Chwng jotono kha phurwi chwng jotoni sai number kwbang khlainai chwng, chini Maharani no chwng pairwnani bagwi chwng chesta khainai, try khainai. O mas kaisa chwng pura thuya chaya khe chwng samung khlainai. To bono chwng number kwbang, margin kwbang khe chwng Korbuk sub division bono chwng rohornani chesta khainai. Hambai, chini o jaga o chini oro phai sokphaijak, chini senior, most senior leader, tei dynamic leader Soktom Jamatia, tei chini dui chairman tongo, Hari, tei Bhupesh, tei lukurok tongo, hwnkhe tei ayang ukulok hwnkhe tei oino leader rok tongo. Osongno hambai jotono no, khakchangkha, phung kaham jotono himdi.